Aceh nakeuh provinsi terkaya, tetapi kenapa Aceh bisa menjadi provinsi termiskin di Sumatera, bahkan nomor urut paling rayeuk lom termiskin di Indonesia? Pakon bisa terjadi? Karena memang Allah ka geucabot keberkahan rezeki. Hana lé berkah rezeki, karena umat, masyarakat hana sayang lé kepada ulama. Beuet hana. Beungéh keu ibu-ibu majelis. Pakon? Karena mudah tapeusapat ibu-ibu. Ya, beungéh nyoe leubeh lom karena pemilu. Maka jih beungéh keu ibu-ibu nyang bermajelis, pakon bisa dengan pengajian nyoe nakeuh bisa menyatukan umat Islam sehingga dipeugét politik identitas. Sedangkan apabila ureuëng kon ureuëng Islam berpakaian dengan pakaian Islam, hana politik identitas. Ha, Ganjar nyang suka filem porno dum spanduk jih dum ipakée keupiah. Ha, hana identitas di sinan. Meunyoe politik umat Islam, identitas. Ha, maka nyoe ka trok ajang nakeuh untuk menghilangkan syiar-syiar Islam. Ya, nyoe suan teupeu cit lé ureuëng droen. Leubeh-leubeh lom bak tanyoe di Aceh. Ya, mungken nyoe na ureuëng Aceh nyang deungoe. Nyoe PJ tanyoe di Aceh, PJ nyang dikirim oleh Menteri Dalam Negeri, yang dikirim oleh Menteri Dalam Negeri adalah PJ yang tidak cinta syariat Islam. PJ yang ingin melenyapkan syariat Islam. Buktinya salah satunya adalah benci kepada kanun LKS. 3 bulan menjabat sebagai PJ, Gubernur di Aceh mengirim surat kepada Dewan DPRA untuk membatalkan kanun LKS, untuk merevisi kanun LKS, untuk meminta mengembalikan bank konvensional u Aceh. Padahai ulama geutanyoe, gurée geutanyoe, ormas Islam bertahun-tahun geuperjuangkan kanun LKS nyan. Masa 3 buleuen barô ikirém ka beuhe? Artinya karab memilih lom. Maka harapan ulôn tuan kepada DPR Aceh khususnya adalah untuk neukirém nan PJ nyoe harus ureuëng nyang cinta keu syariat. Ya, meunyoe neukirém ureuëng nyang hana cinta keu syariat, droeneuh bék lé neuduek sebagai wakil untuk di Aceh. Tatarimoe, tatulak PJ nyan. Memang beutôi-beutôi hana sayang keu syariat. Seulama diduek PJ, hampir seluruh Aceh na konser. Nyoe harus neuteupeue lé ureuëng droen di luwa, hampir seluruh Aceh. Awai masa bupati kon PJ, nyoe hana konser di Aceh. Teukeudi na, ya geuh keu ulama watée geupeuduek. Teutapi nyoe tagagalkan han mampu lé. Ha, seulama PJ nyoe. Watée nyan teumasok lôn salah sidroe nyang treun untuk menggagalkan konser nyang aneuk muda di Blang Padang. Ha, protes. Yang pertama, protes untuk diadakan konser. Karena yang pertama, konser dilarang. Yang kedua, baru musibahnya Allahyarham Abu Tumin. Yang kedua, nakeuh untuk merebut kembali Blang Padang nyan atra Masjid Raya, tapi ka icok keu awaknyan. Padahai nyan aset Habib Jamalullail. Ya. Tanoh Habib Jamalullail. Ya, kon atra pemerintah nyan. Ha, jinoe bak teumpat nyan maksiet, ya, masya Allah, seumbahyang hana lé nan. Seumbahyang Maghrib hana lé. Kon musafir pih awak Banda Aceh, bu musafir. Ha, cit ureuëng ka bermukim di sinan. Ya, nyoe bahaya. Ya, nyang keunyan. Ya, maka sangat tersayangkan lagée nyan, ya. Gadôh syariat Islam geutanyoe. Ya. Beutôi, jelas. Seluruh kabupaten termasuk di Lhokseumawe. Termasuk di Lhokseumawe, karena PJ. Nyoe yang pertama harus neuteupeue bahwa PJ nyoe ka berakhir masa jabatan. Ya, karena jih sithon sigoe. Ya, ka berakhir masa jabatan, maka ka memilih. Nyoe kon politik, kon politik praktis nyoe. Nyoe politik siasah syariah. Ya, tanyoe hana membenci kepada sidroe ureuëng, cuma benci kepada tingkah laku apabila menyimpang daripada ajaran-ajaran Islam. Nyoe harus dari wakil, wakil rakyat. Karena nyang jok nan masalah PJ, PJ hana pemilihan rakyat, tapi PJ ditunjuk oleh presiden nyang nan jih dikirim oleh DPRA. Ya, dibukukan lhée droe nan lé DPRA, dikirim keudeh pusat. Maka nyang salah nyoe nakeuh DPRA. DPRA nyang salah. Keupeue dipiléh ureuëng nyang hana cinta syariat? Ya, nyan nyang pertama. Ya, cuman pakon ék salah man DPRA, karena tanyoe salah tapiléh. Keupeue tapiléh ureuëng nyang hana galak keu syariat? Maka dibiarkan tanyoe ho nyang tajak, ka u neuraka, u neuraka aju, u syeuruga, u syeuruga aju, terserah. Ha. Ha, hanjeuet atô-atô. Ha, sabab Islam nyoe kon atra tanyoe atra gob, pane jeuet atô. Ha, ho nyang galak aju ijak ureuëng. Ya, hai tuan peugah, peugah hai keudeh ka? Ya. Ha. Ya, nyang keunyan keusalahan jih hinan. Maka lé tanyoe ke depan jih nyoe bukan kampanye, tapi ke depan jih siapa pun, apa pun partainya jeuet, ke depan jih harus tapiléh ureuëng nyang na pike keu syariat. Maka harus neupiléh ureuëng nyang beutôi-beutôi cinta keu syariat, bék abal-abal. Jelas gobnyan untuk mempertahankan Islam, neupiléh. Hana jelas, bék neupiléh. Pakon meunan, uroe nyoe tanyoe harus tabersuara. Nyoe ka lôn peugah nyan bacut. Ha. Uroe nyoe tanyoe harus bersuara. Pakon? Karena nyoe mantong bisa tabersuara. Dikala singoh hana bisa lé tabersuara, han jeuet tabersuara lé. Aceh uroe nyoe mantong jeuet tabersuara. Maka teungoh dimita cara geutanyoe dipakai masker untuk lé geutanyoe bék lé bisa tabersuara. Maka uroe nyoe bak tanyoe di Aceh gohlom dibungkam. Ha, tetapi ukeue apabila menang partai, nyang partainya hantom menang di Aceh, ukeue akan menang gara-gara diduek lé ureuëng nyang na, peue nan takheun, nyang na masa, nyoe ukeue akan mungken tanyoe sanggob cit untuk dibungkam. Ya, jadi akibat jih, pakon lé Allah Taala geukirém keupada geutanyoe peumimpin nyang beunci keupada syariat? Seubeuna jih nyoe banmandum gara-gara tanyoe. Gara-gara tanyoe banmandum. Karena Rasulullah neupeugah dalam saboh hadis, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha, fayabtaliyahumullahu bi salasati baliyatin." Ya. Akan datang suatu zaman kepada umatku, mereka akan menjauhi ulama. Akan datang saboh masa bak umat Nabi Muhammad, nyang mana mereka menjauhi ulama. Jipeujiôh droe keupada ulama, beuet han tatem lé, óh geupeugah peue ka urusan lôn, beunci keupada ulama nyang geupeugah. Artinya geutanyoe hana sayang lé keupada ulama, bahkan beungéh keupada ulama, bahkan mengancam jiwa ulama jika ulama beutôi-beutôi bersikap amar ma'ruf nahi mungkar. Maka Allah Taala akan geubri keupada ureuëng nyan lhée boh bala. Nyang peurtama, awwaluha yarfa'ullah barakata min kasbihim. Nyang peurtama nakeuh Allah neucabot keubeurkatan daripada rezeki. Aceh harus tayakin bahwa Aceh nakeuh propinsi terkaya. Harus tayakin, minyeuk na di Aceh, ban-ban nyoe na viral, walaupun mungken hana valid isu jih bahwa na diteumé minyeuk, gas alam di Aceh nyang han akan abéh-abéh di laôt Aceh. Na viral. Ya, artinya apa, tra? Aceh nakeuh propinsi terkaya. Tetapi kenapa Aceh bisa menjadi provinsi termiskin di Sumatera? Bahkan nomor urut paling rayeuk lom termiskin di Indonesia. Pakon bisa terjadi? Karena memang Allah ka geucabot keberkahan rezeki. Hana lé berkah rezeki. Karena umat, masyarakat hana sayang lé kepada ulama. Beuet han tem lé, beungéh kepada ulama, peureuloh syariat Islam, leubeh-leubeh lom di media. Di media TikTok uroe nyoe dibuka room khusus untuk menjoget aneuk dara di sinan. Ya, nak itik singa. Nyan padahai ureuëng tik singa nyan gohlom jeulaih pat péng gobnyan geucok. Gohlom jeulaih. Walaupun geutanyoe hana meusti harus taselidiki. Tapi gohlom tajeuet yakin nyan jeulaih péng. Ha mungken jijak boh singa 10 boh simalam. Ya, tapi lé geutanyoe untuk mendapatkan atra nyan, lé geutanyoe rela teuh tareuleuh syariat Islam. Maka Allah Taala geubri propinsi geutanyoe propinsi termiskin. Nyang pertama. Nyang kedua, akibat geutanyoe benci kepada ulama, wa saniyatu yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zaliman. Geukirém lé Allah peumimpin nyang zalim, peumimpin nyang benci kepada ulama, peumimpin nyang benci kepada syariat Islam, peumimpin nyang benci kepada kanun LKS, lembaga keuangan syariah, padahai nyan teungoh tapeugét, teungoh tapeumantap, ka reuncana untuk neuk reuloh lom. Padahai gohlom mantap memang nyan. Ha, namun, bacut-bacut tausaha untuk peumantap. Ya, yang sebenarnya tadesak untuk peumantap, bukan tadesak untuk membubarkan. Ya, pakon lé Allah Taala geukirém peumimpin nyang lagée nyan? Pakon lé Allah Taala geukirém dewan-dewan nyang lagée nyan? Karena tanyoe hana cinta kepada ulama. Nyang keulhée, akibat geutanyoe hana cinta kepada ulama, yakhrujuna minad dunya bighairil iman. Tawoe bak Allah singoh han seulamat iman. Lhée boh bala kepada ureuëng nyang benci kepada ulama. Maka salah saboh jeuet peumimpin bak geutanyoe zalim, gara-gara tanyoe hana cinta keu ulama, Teungku. Nyan penyebab jih.